3, 4, 6, 1, oh, 6, 3, 4, 6, 1, Super Boys, atentar a ese video. Atención a ese video. En Sopro Orleco. Bonis von Sotcon, Diego. Ya. En el menú de. Ja las me teeme meie bullfighti. Üks, kaks, kolm, läks! Pekkis! Oh my god! Oota, mida issi? Oota, mitte mitte jõgi. Ma otsin oma prille. Ok. Mida? Mida? Oh my god, ma olin lakki. Lakki! Sihises! Hola, era mi nevico, Bullocks, ¿ok? Mingi, okei, mul on hiilivõime. Aga see tohib küll. Okei, ma tõen selle viimane sote. Oh my god, ma saan mood. Okei, siis me teeme siis vana moodi siis. Apeetu ma pikka nüüd hänge. Ei! Oliver, okei, Olle. See viski lugunud, siis on nagu taps. Olle, see tapsi mind. Olle, see lugunud, see viski, siis on tapsi mind. Nii kaua, kui ma tegelesin mingi teise asjaga. Ja see pole mulle ilus, et see hakkab mind ründama, kui ma tegelen nagu mingi muu asjaga. Ja kuidas ma saan nüüd enda asja võtta olla, pudas? Siin küll. Aga teised. Pekki siis on oot. Okei. Ei ole. Kui tahad teada, mis mu YouTube kanalin nimi on? Super Boys.
Supa poiss on mun YouTube-kanalin nimi. Okei. Okei, yks, kaks, kom läks! Se saa tapaa, oh goddammit! Mitä on pekki? Ei, oh my gosh. Mä oon pevoinen kunnus tänään on mitään kyllä tässä on kyllä. Oh come on! Mä vihkin hän tänne, eli se piti olemaan joku sotkainen veistys. Sotkainen veistys olemaan. Sorry! Oh, mä sanon mitään kyllä tässä moi. Jesus! Ja kas sa palun viskad selle hänkeni ära? See on tulnud nagu natukene ebaaus. Pärid enam. Ja okei, okay, võid kasutada, aga siis minu võin nagu mingi teise relviga kasutada, aga siis sinu, ja siis on see, et su relv on peor nagu selline, ja siis nagu peor nagu mingi hätk on nagu sa relv. Nagu sa hakkad nagu enda relvaga nagu spämmama mind. Nagu see tõtnud siis natukene üldsegi, see tõnud natukene ebaaustusegi, et see pänne nagu sama relvaga vaid, sama relvaga. Ja aga mina võtsin SMG endale. Ja sa võtsin ma SMG äämmusil päris, et annan tagasi palun. Ja annan SMG, ja aga vaid, aga palun annan ma SMG äämmusil tagasi palun, please. Kus sa nii lahke? Ja annan ma SMG äämmusil tagasi palun, please. Anna ma SMG ammu, please. Please! Anna kõik tagasi. Anna tagasi, palun. See SMG ammu, please. Mul on vaata 90! Ja seegi, sa tapsin mind nii kaua, kui ma olin tegeles nagu enda uue YouTube kanaliga. Anna tagasi palun! Okei, ma ei kasuta SMG, aga sina ei kasuta enda handgunnid, okei? 3, 2, klass keele. Ale see meegus! Päriselt! Nagu see on, see on nii paus, nagu see kasutab handgunnelid alati. See tuleb nagu ebaaus nagu handgunniga. Jaa,
aga see on juba siit, kus kasutad kogu aeg handgunnelid. Nagu päris. Ma hakkan nagu spammima ja mõtlen endale see handgun, sest see natuke tunnub nii, kui see nii ebaause, et sa teed kogu aeg vaid ühe sotiga ära lisad. Nagu handgunniga teed puiduga ära. Sest aga mina ei võtnud see shotguni kooli ära. Seda ma küll ütlen sulle. Ja kui sel viisaga saan mu snaiperi kuuli tagasi, kui sul on mu snaiperi kuuli. See ma mõtlen endale see handgunnel, sest ja kui sina kasutad seda nagu kogu aeg nagu sama relva handgunnelid. Ja aga seda peaga nagu jube. See on nii jube, see kasutad nagu handgunnelid nii palju. Ja see peab nagu jõudus une nagu. Ja anna mu snaiperi kuuli tagasi. Oota. Mille sa ütlesid, et see... Ei öelnud midagi. Ok. Anna palju mu snaiperi kuuli tagasi. Üks, kaks, kolm läks. Pekkis! Kas nüüd meeldib sulle? Kas sulle meeldib nüüd, kui ma kasutan handgunnelid sinu vastu? Meeldib. Siis lõpeta kasutama see handgun, siis nagu see on OP, seda teed iga ühe nagu ära kohe. Okei, handgun võib kasutada, aga mitte kogu aeg, okei. Okei, üks, kaks, kom läks. Kaupet! Sorry, ma ei teanud. Sorry, aga sina hakkasime nagu mind kogu aeg ära tapma, kui ma rääkisin enda isaga. Kas sa annad mu YouTube kanale superpõise nagu suppi palune? Palune? Üks, kaks, kum läks. Ei, ma hakkasin kolme peal. Okei, üks. Pääsin. Olen, kus mäng käib. Üks, kaks, kum läks. No! Pekkis. Teeme kaks ronde peesima, siis on nagu, ma tean,
Ma lõppes midagi, kui sa playground on läbi, okei? Minu vasta, mis sul viga on? Nagu, mida hekki, mida ma sul teinud, et hakkab mind luba tapma, kui mäng pole isegi alustanud isegi? Kas sa saad hüppata? Aga ole valmis. Ole. Mida pekki? Ole. Olen ära hakka tegema sokke, okei? Please. Ei sokki teha, nagu sa teed sokki, sa... Jaa. Oda, ma saan hakkama. Okei. Üks, kaks, kolm. Oh my gosh, see not big gosh. What's up, Corito? Siis ei täna anna video, fännid. Okei, fännid. Teeme kukke lepe. Kui see video saab? 20 laiki. See ma luban, et ma hüpeda story video või veel. Aga see on nagu ma esimene video. Ja ange like, pange sub... Esimene pange surprise. Teine pange like, comment. Kolmas pange comment. Tarvitsi, mitä tahate vielä näha. Ja vabandus, kun te näkete keskimistä näppä, se oli kopumatta. Ja sau, ja varsin näemme.